Satung tongmani thwi painai hai si doroma akhe. Hello, good morning, welcome back to my channel. Ang haba cheng phano kali khukjak cheng pai ha video rok. Hingke sexy body bai cheng laha, hingke chengra ta. Hingke tini video, tini ni video hingke purana yakrok bo sajai reba bwskangni samni bagwi hingke tini hingke sonibar. So, nono tini khe sonibar dino khe Mono bazar. Ang ba agi Mono digi porijak Holy Cross twi kormo o hingke Mono bazar o sabrwng thango. Sonibar brwng ta hingke tini khe sonibar ba orjani hati manwi rok pailigra ta hingke tomaro, tomaro painai sale. Ha? Yang khe maisa ai tong. Mui thawai mano. Miya phano miya ta se tong khoi. Aro tong le. Hingke wok bwsa bwsa khe pailaigra no mangnai swk. Hingke na video no nai toni paya sa khe tini khe Mono bazar bahai chole. Ekdom 2024 ni ang this thangjaya khos kwlai tong. 2024 ni ang mane Mono bazar sokya, ibo sokya, waisa bo sokya khe dwgla hai. O age jok jok kwdwngma thangmani se. Bo tola waisa bo sokya kho khasimani. Hingke khasimani siya ta, waisa bo sokya kha jormani si. Hingke no nai tongdi. Tini ni video khe Mon bazar thangwi wok rok pailaiwi, wok nok to tangjaya kho, wok nok khe khwna rok phano ma tang sinai tini buino o wok tang rwmani bagwi manwi kwcharjak ta, o nantiya rok no hai normal khai rwnai, tola pa khai ordek tisawi hinkhe bono tini khe wok pailaiwi hinkhe sob video no paisa nai tongdi ta ang mai chagra, mai chabaiwi kali rok chungwi fresh khe manlai sinai ta hakhe jugalwi thanglai sinai. Hello guys, tabok khe ongkha lai sinai, hinkhe tabok khe 10ta time kanai ha. Ang mane 9:59 time ta, hinkhe tei 1 minute khe 10ta, hinkhe tabok thanglai sinai Mon bazar o. Hinkhe sob video no paisa nai tong bai di, yang khe ang bo vlog o, bo jugal baijak. Ready tong lai bai bo tini khe sanskari khe waisa akhor o, omoro, omoro thung ka bai la. Kajaknai rok. Hinkhe direct tabok khe Mon bazar o lama oro aswk video sa liya, tani hwnmale satung kwpra ma pailiya, ta satung degree tung tongphilang kha, tabok satung tungphilang kha, watwi thakbai, thakbai ma pore le. Hinkhe ongkha lai sinai do tabok 10ta time thik sa, mane kok salai te salai te jua lai te somoi nai thang hwnkhe ba. Hinkhe ta khe ongkha laiwi direct kowai se cha nai tong ble, kowai phaisa chai thang se hai se khwk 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 kwchak khe. Hinkhe direct aswk de laliya, ongkha lai baban bai thangnai helmet se chini omo. O loge pok langma se, o ani helmet khe ka, o omo hai helmet no khe twi liya ta. Tani hwnmale bike bai match wng yang ni hinkhe. Omo khe ang helmet use khai sinai. Hinkhe omo khe bo use khai sinai ta. Hinkhe ta khe ongkha lai sinai. Nai tongni paya sak. Direct Mon bazar digi manlai lai sinai sokjak khe. Tabok chwng Gorji o sok bai le nai di. Pa doroi tong. Ta kaham le. Thanglai tongo tabok Mon bazar o. Mai lengkha lama bo kaha. Highway. Gari tor kwlai tongkha. Nai oro. Nai oro dei. Watwi se wanai ble watwi, nokha soi tongo. Nokha, nokha haliya bai jolangmani. Haliyo, no lai watwi wanai ha, watwi, watwi. Tar nokha somani. Nokha kosomang tongo. Tak thogwi Mon bazar o malai bisinai. Ole bai lai di. Acha, bai rok. Ei. Belai no satung tungmani ta sasi tes thwinai ha. Ayang digoro sang puri phailaila ha. Bwsi wok na laini hwnma si ayang para digoro nai, naima chasnai wansuk tong ha. Satung kutungma hwnkhe tei rogi rok, rogi rok majak phano rogi rok gwnang khe pai pini bwleng khe bahai. Omtai kwbangma jam ma satung hwnkhe kutungma video bai se, video se chak manliya satung tungmani bagwi se. Khe nang khe chwng bag sem se hati rok khai tobo ha. Para digi se, para digi se ma nalai sinai, para digi swngwi nok borok bai salai hanta hwnkhe para digi rok yang chini area o tong hwnkhe yang gana gini naima chasnai. Kaham de haya de rogi sogi rok de wng tong bai mane hai omtai nama bo siya buma rok nukya ba hai direct pai mani siba. Hwnkhe Video to chakjaya tei waisa swk nantiya je nangmano paiwi bus khe nok thanglaima chasini. Yang satung tongjak tabo auto bising simi, auto bising ma tonglai. Phataro phaiwi ta, hingke bag o nantiya kisa pailai. Ta khe bazar dige halai phisinai satung tong sok lahai. Amo khe bisingo halai laha belai no tong phalaijak hai si. Langka hit khe. Ano tongkha na. Hingke tabuk khe voice over khailai sinai. Tani hwnmale Mono bazar ble bhai bazar bo borok kwbangma hai kese kese ba. Hingke tabuk khe chwng biyang thanglai tong khe dress rok kisa misa nawi hai nalai sinai hi swkang togri thanglai phijak lengma lengsa ta phirogwi tei waisa video rok bo kaham khe chakjakliya hi tabuk dress painai hi thanglai tong hingwi. Borok aswk kwbang nale hai borok jam wngmani se lengkha. Hingke tabuk khe yang side chwla ni dress kisa mane ani bagwi ta kisa nailaigra hi. Boni choice bo omono naithokjak lai ani bagwi hingke bono namani cha hi uansuklai tongo. Nalaini tongma hingke. দেখো না, শার্ট আছে তো দেখেন। কোনটা দিত? হাফ শার্ট আরো আছে, হাফ শার্ট নি? ও বন্ধু, ওই হাফ শার্ট। এখানে আছে, এখানে আছে। Dress nalaigra chwlani dress no ani bagwi nalaigra ni. Nai tong di. Bo se tabuk khe bo yang digi hai kisa suit do naithokjak tei bahai wngjak nama de cha hi nai tongo ta hingke ang bo bono video khok chagwi tongo. Mane joto koi siya hai si ang chakmano ta. Hinkhe chini go khe yakung hujaknai nosto wng pailai hinkhe chwng oro hothat khe nugwi nalaima de cha hi nailai tongo. Ta nana hinsi bo nok phang se kwrwi biyang thang pailang ta. Mai rok chathai tonglang ta. Hinkhe boni pore khe chwng naisingwi tonglai ha ta hinkhe tei alka jaga thang nai nana hin thang pailai ha. Naidi tabuk khe phirok lai tongha satung tongmani thwi painai hai si doroma akhe. Ang vlog rok khaijaya je thangmani kisa misa video chakhaino nuk tongkha na. Satung tongmani video chakani somoi se kwrwi. Tabuk khe belai leng laijak, lengwi ang khe sting nung tongo, bo khe ice cream chai tongo hwnde. Je ar ja chwng bo nanai phaimani party khe naima sao chwng takla lengka kosto mani satung se belai tung thanglai hai se ang khe. Kaham kwrwng khe aswk tongnai ya, masa hai hit wngwi se. Hai bohok rok sao khir musu hai lengka se hit rwngma phai la dorok khe. Hwnkhe tabuk nok thangwi para ganda rok ma phuta hwnkhe nok borok bai phone khai saha jaha. क्या बोला तूने? Saha jaha. Hwnkhe oro jaga o omo thangwi mane nalai sinai ta. Tabuk ang kwdwngma pore after long time mane video swnamwi yang mono area phaiwi waisa bai subscriber bai malai laijak naidi. Boni bike khe yang digi songjak waisa bai KTM de. Hwnkhe nwng tama rider bo sagra di. Ang de, ang to normal rider. Normal rider no bla? Oh, kaham kwrwng nang khe. Dara ni channel no subscribe khaidi, tai share khaidi, like bo khaidi. Tabok sini khe ta nang khe video continue ang khai tong. Khaini hata. Khe dara ko. Bo ai lama malaiwi, ta orja bathagwi, photo rok bulai la, malai la hata. Khe ang bwkha khusing ma malai mani kwrwngma pore he. Dara khando. Nogo finally sokpai laijak kha, kaham kwrwng khe. Or jaga, or jaga unboxing khailainai. Hwnkhe tabok khe 1:51 time tabok sokpai lai ha. Nala ano se siya hoi tongo, paima se belai kok kwbangma hai si bwrwi. Belai khe si tongo. Nable he, naiman mwkhang nukha nable. Aswk jolijak si. Tama tama chwng nalaikha le, yang khe yakung hujaknai. Omtai belai Flipkart rok nama hodo haphano direct market nalai lang ta. Wah, yakung bwkhai jaknai rok, hujaknai rok. Tama swk hai pho, aswk kwpra singya bwle, ba kok soi bini jar bwle, nokol jar se. Hai ha ka, jabra. Hwnkhe yang khe omo hai yakung rok family ba family type manwi rok ma pailai ha ka, halai wani bangwi no. Tak tong rok thung. Hwnkhe omo khe ani kanchwlwi. Ani kathai no bwle. Naithok ani comment khai di. Ang khulogwi phunuknai. Ya ka manwi nailai rwno. Omo khe, oro jaga podda. Oro jaga rwlai sinai ta hai khe line o dungjaknai jaga khailai sinai hi. Pai philai le ha. Omo char khan piece. Tao nabla oro jaga, oro kainwi, oro kainwi nabla, jera khe tin khan rok sogwi pin si. Hwnkhe twma rok bo tang duljak ruti hai rok khe. Omo khe tamo mle o kobong cover, pillow cover. Naithok ha de. O kobong tei kaisa no kobong kwtal no danai tar jaga kainwi piece. Hwnkhe nini kathi rok le kisa sticker nai sini. Phunuk ya ang kathi no. Ha. Ang phunuk ya. Lasi hai si bile. Boni dress nai gra. Ta phunuk de. Wow. Mama khe kurti phu. Swrwngjak di kiri tong bai ba. Khesri tongo, omo bwrwi. Bono kok se belai speed ma se ha pre, pre jersey. Naithok bla mo, naile ani choice color naithok ri naithok ya basa le. Naidi, o se mo kurti ta. Bo khe orja kuphur color no se bole nai. Hwnkhe omo hai color, water color, water color naithok kuku ta. Ang sak lang phunukni. Ang de kai phunukma chasai rokno haise mwsa sijra hai khe. Omo de naithok kuk. Omo de naithok kuk sadi. Color. Abo mai. Omo de. Alo mo naithok kuk. Water color no. Naithok kuk design nai. Hai khe na kok ma sulu ni. Hinkhe je chwng nono sai thangmani to, chwng wok nalai thangma bo to samung chaliya ba para gana hini nalai sinai tong hi sao ta hinkhe yang mai bisa area songrong di rok naitugwi je yang area rok ni saba ni wok tong wok bwsa paini ta mang ni swk hinkhe nirok comment khaidi tong hwnkhe contact khaiwi tini khe tini khana khe khana to khana se thangnai ya mane tini. Tini horo upload khainai khana phaio mung sinai je tini video no khana ta. Hwnkhe so, hwnkhe direct next vlog o, o tei kaisa topic, tini topic o thanglai bising tei khana hwnkhe tani omo tini jengmani aswk chwng nantia nalai thanglaima se ma boliya je chwng naini thangma boliya. Ang toro painai thang ta kisa misa hai ri dress rok nalaiwi ang dress hai kangdi kangsa na hai. Hwnkhe bono khe hai next vlog o ang swngjak nuk sinai ta. Hwnkhe video no on end khalai sinai. Khwnani vlog ma malai lai phi sinai.